khe motho, abo hwnkhe chini choba bwrwi phan bachakha. Chini choba bwrwi phan bachakha. Tini oro chini President Soba Nokphang, bono poila ani hambai chobani chibai yapharo. Manjak phaikha TWF ni chini Advisory Chairperson boron gwnang Pabitra Bhakti Jamatia, bono ani khulumung yapharo. Manjak phaikha TTADC ni Chairman boron gwnang takhu okra Jagadish Debbarma, ani khulumung yapharo. Manjak phaikha CM, Deputy CM, EM, tai khoroksa chini bwrwi bukhuk, EM belai kheno khachuksa, chini Doli Reang, borokno jotono no pal baksa ani chobani chibai hambai yapharo. Tai oro phaiwi manjak phaikha chini TWF ni working president rok, vice president rok, secretary rok, tai oro phaiwi manjak phaikha chini political secretary bubagrani borom gwnang takhuk okra chini Sridam Debbarma, bono bo ani chibai khulumung yapharo. Manjak phaikha satjon chini Dara Ranjit, tai khoroksa chini observer Khowai district ni chini Da Dinesh, tai kwbangma leaders rok, joto block, district, chini bwrwi rokni block, district, jotono no pal khe waisa baino ani chobani chibai hambai yapharwi kisisa kok sanai. Chini jora hwnkhe belai kheno kom. Nongthani ang kisisano kok kwcharnai, joto mansak ang short khlaiwi kok sanai. Belai khe kha tongthogo, chwng poilano khnakha chini theme eba khe motho. Abo belai kheno guruttopurno, norok uansuknani nangnai. Chini choba, chini chobao bwrwi phan bachai phaikha. Jotono tiyar tongna bwla na? Jotono tiyar tong hwnkhe bubagrano chwng logi rwlaina nangnai. Bubagra kaisa se chini mwtai, Ishwar, neta. Bubagra kwrwi khe mungsa kwrwi kha, uansugwi naidi. Bubagra bar bar sao, bini saririk bo hamya. Bo chwngno kok kwcharwi tongo thansa wngdi. O thansani jora norok thansa wngya hwnkhe norok bo jaga sogwi seso ang saimaya bo hinwi waisa wuisu sao. Chwng uansukna nangnai, 75 bosor hai wngwi thangkha, chwng gonotontro ha happaimani yagulo chwng bwswk birman mankha. Birman chini sabai sabai phano chwng pailiya takhuk bukhukrok. Bwswk khe o hao birman wngkha, abo chwng sanani moto se kok kwrwi kha. Yang le hino chwng jotono chini ha, chini ha chwng kebono kiriya, kintu nahar naikha hinkhe chini mungsa kwrwikha bukcha. Othocho o hao 184 jona raja chai thamani ha, o hao chwng bwswk birman nangwi tongkha. Tini ang sanani muchungo, paithak jora porjonto chwng bubagrano logi ma rwnai. Tini kisisa oro kok ma tisanai. Chini Congress ni jara tongnairok, tini chini Congress hao 30 bosor jokhon chai thangphuru, chini bororok bwswk birman wngkha. Emonki kamchwlwi kangsa chumnani porjonto chini himmot kwrwi kha, mai khopcha chanani porjonto chini thani kwrwi kha, nok le ta sadi ko, bwswk le suchon khlaikha, sei 30 ta bosorni somoyo chini borok machaya manwiya khe thwikha, pogoi thanani kok ya takhuk bukhukrok. Ei birmani kok kuno din pogoi thanani kok ya. CPM, CPM phaikha, 25ta bochor kasara 5 bochor, er pore hinkhe tai 5 bochor, 30 bochor khomota hap khlai thangkha. Chini borokno, chini borokni kwmani no kuno din saya, chini borok butharjak tongmani kuno din saya. Borok khai bidesi rok jokhone phataro thwio, romjago, phasi rio. Saddam Hussein songrokno jokhon phasi rio, Tripura ni chini Manik Sarkar ni netritwe durbin bai naharwi Saddam Hussein no nugo. Chini Tripura rajyo o sei Biswajit Debbarma butharjakmani abono kebo phano borok nukya. Sei Montulal Kaipeng no butharjakma nukya, Kalpana Jamatia no butharma nukya, SDM Sukuram no butharjakmani borok nukya, SDM Sachi Mohan Debbarma no butharjakmani borok nukya. Borokni mokol ondho wng thango. CPM rok jokhone borok chini borokno kok phurung phuru, chini netritwo rok jara sai mano CPM ni bwsarok, ei Tripura ni machaya manwi no borok phurungya, phatarni machaya manwi phurungo. O ha, chini ha, abo phurungya, borok phurungo, Soviet, Russia, America ni kok phurungo. Tamo wngwi sei CPM ni bokhorok borok chini Tiprasani ha bilin khlai rohoi siya khlainani bagwi, chini ha no pogrinani bagwi, chini bwsarok chini ha historical siya wngnani bagwi borok bujugo, phatar hani no bujugo, chini hani no kuno bujukya. Aswk khe siya khai bachakha. Omo hai khe turuk turuk khlai Tripura hani thano seknani arombo wngkha, abo hwnkhe CPM. Othocho tini je Sudip Rai Barman tamo saka, tini Congress ni phirogwi ma phaikha, koyek din sikang saka borokni odhikar, borokni odhikar ni borok manthai Greater Tipraland tongo hinwi. Tabuk hinkhe mirchi lagya Sudip Barman ko, Sudip Barman ni kwsao moso siljagwi riyokjakha, Tipra Mothano kirijakha, tini khe sanani chengkha sei Sudip Rai Barman. Abo hudda se birman khlaio, NC Debbarmani tini bo sorgobas khlaikha, NC Debbarmani somoi 2017 o Boromura o andolon rasta rokong phuru borok onek kisu khlaikha, kintu jaga o phaiwi borok kunu kisu khlai maliya, abo kunu din wngya hinwi sao. Tini Sudip Rai Barman ang sana muchungo, bas koro Sudip Rai Barman da. এখানেই শেষ করো, আর হবে না। তিপ্রা মথাকে আর রুখতে পারবে না। তিপ্রা মথা সারা ত্রিপুরা রাজ্য ছড়িয়ে পড়েছে। এইবার 2023-এ তিপ্রা মথাই রাজ্য গড়ছে, বিধানসভাতে যাচ্ছে। আর বলতে হবে না, সবাই জেনেছেন। আপনারা 30 বছর যখন ক্ষমতা ছিলেন, তিপ্রাসাদের জন্য কি করেছেন সবাই জানে। নতুন করে বলতে হবে না। Kwtal khai khlai sanani nangliya. Ei Tripura rajyo Tiprasani sinani arombo wngkha. Chini bororok age tip soi bai soi riwi chini jagano rikha. Khamplai kaisa rinani hinkhe jokhon achuk rikha hinkhe ganti nogo borok thanani chengkha. Tabuk chini bororok sika, lekha pora bo kisa sika, Tiprasarokno sekmani, Tiprasarokno thokimani, chini sikla, chini siklirok abo sika, tai maniliya noni thokimani. আর আমাদেরকে রুখতে পারবে না, সবাই জেনেছে নেক্সট জেনারেশনে আমাদের কি হবে। আমাদের siklara, siklira সবাই জানে দুর্গতি আসবে। কেন? Thansa না হলে আমরা একদিন শেষ হয়ে যাব। এটাই আমাদের বুবাগ্রার বার্তা। Bubagra thansar কথা বলছে। Norok ready to na ble Bubagra kok kwcharmani? Bubagra sao. Abo tabuno jotono CPM khlaidi, Congress khlaidi, Trinamool khlaidi, BJP khlaidi, norok Tiprasa ek wngdi. Jesa phano khaidi, tabuk rang bosta chuwi BJP phaio nai. Norok agini hai khe ta wnglai di. O family o jaga ta kwlai di bukhuk song. Ei Jumla sorkar, ei BJP sorkar, borok busuk kok rikha 2018 o NC Debbarma chini okra kok. Bono tini kebo phano hamya hinkhe hamya hinwi maya. Rajniti tei chwng kok sai mano. NC Debbarma, ei TTAADC tubu thani bini onek kolom twi khiklaijak. Bini kolom twi khiklaimani boni sango pango sara tini oi ADC chwng man glak khamo. Bini kolomni jur bai khe joto neta montri rokno support khaiwi aswk khe bo khlaikha. Bo bwkha dugo Tiprasa rokni kok sanani bagwi, Tiprasa rokni birmani kok sanani bagwi bini bo bwkha yogo, bo bo khoroksa Tiprasa. Kintu maya sei BJP bai alliance wngwi Bidhan Sabha o thangwi boni kok sanani bono rijakya, boni kok sanani odhikar kwrwi. Aboni bagwino chini bubagra kaisano ei 2023 ni election o kuno mote kebo bai chwng alliance wngya. Ei Tripura mote ekok babe vote o bachawi joy wngwi phainai norok borok jottoni ashirbad tongkha hinkhe kuno din abo britha thangya. Joto bo joto chini bolong, waphang, buphang, joto twima, twisa, school, college, joto bubagra. O bubagra, o bubagra kaisano Tiprasarokno mwthangnai, o bubagra kaisano Tiprasarokno phiyoknai, bo kaisano Greater Tipraland tubui riphainai. Chini bubagra hinkhe international ni neta, bo aswk khe maya gwnang, chwng boni kok khnathai. Chini bubagra phwrwngo, CPM Congress hai khe phwrwngya, chini hano bilin rohornani bagwi phwrwngya. Chini bubagra o 184 jona rajani bongso, bo bahai khe chini bwsa bwtwi, bini bwsa bwtwino phiyoknino o chinta. Bini chinta bo phwrwngo chubanani, bo phwrwngo baknani, bo phwrwngo nok kwrwirokno nok rinani, bo phwrwngo butharjak nairokno chakri rinani, bo naio chini borok machaya manungya wng tongmarokno chwng bo chario. Omo hai khe maya gwnang, o maya bubagrano chwng pogwi thanani kok ya. Kok kwbang sanani muchung bono saui maya. Aboni bagwino chwng bubagrani kok khnaui para amchaio joto jagao norok teibo kwbang khe kolom twi khiklai di, bwrwirok teibo phan kwbang khe elakao thangwi bubagrani kokrokno saui bai di hinwi kwchang kwchang thanglai, ses pothe naising chugui chwng thanglaiyano hinwi kok kwcharaino ani kokno orono mwthaka, jotono hambai, jotono khulumkha, bubagra ayuk lokthung. Ang bai kisa kok yachak de, bubagra, bubagra, Ayuk lokthung. Bubagra, hapung hatai, Bubagra. Hapung hatai, Bubagra. School college, Bubagra. Lama lama, Bubagra. Nogo nogo, Bubagra. Para para, Bubagra. Bubagra ayuk lokthung, hambai khulumkha.